أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб Ражаб моцӀалъул моцӀ бихьарабго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб дугӀа нилъеда лъалаха: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Я дир Аллагь, гьеб абураб дугӀаялъул магӀнаги буго гьадинабха: «Дуца нижее баракат бегьизабе Ражабалда жанибги, ШагӀбаналда жанибги». Гьеб баракат бегьизабе абураб рагӀиялъул магӀна буго, диналъул вацал, доб Рамазан моцӀ бачӀинелде гъорлъие къачӀазе рукӀине, гьаб Ражабалда жанибги, ШагӀбаналда жанибги дуца нижее кумек гьабе абураб магӀнаха. Хадубги: «وبلغنا رمضان», дуца нижее гӀумруги халат гьабе Рамазан моцӀ бачӀинегӀан. Гьанже доб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру халат гьабе абураб рагӀиялъул магӀнаги ккола, диналъул вацал, додасан букӀине кколеб хайир, кири нилъее щвезе букӀине, нилъеца тӀалаб гьабизе букӀинеха. Гьанже гьаб Ражаб моцӀалъ цо определённый цоги моцӀалдасан данде ккун, гьаб моцӀалда жаниб цохӀо гьалда жаниб гьабизе кколеб гьаб бихьизе гьабураб гӀибадат гьечӀоха. Гьаниб гӀадинаб гӀибадат гьабизе ккола нилъеца цоги-цогидал моцӀалда жанигиха. Ва амма гьаб моцӀалда жаниб цо дагьаб цӀикӀкӀун гьабизе кколаха. Цинги гьабги хадуб бачӀинебги моцӀ бугелъул нилъее прологлъун, ай цебе бакӀлъун доб Рамазан моцӀ бачӀинелъе, гьанже нилъеца гьалда жаниб щиб гьабизе кколеб? Нилъеца нилъерго гӀубудияталъул рахъ къачӀазе ккола тӀоцебесеб иргаялдаха. Гьанже нилъеда абунаха Ражаб моцӀги цинги жиб кколеб букӀин ункъго жиндилъ рагъ хӀарам гьабураб моцӀалдасанха. Гьедин гьеб букӀиналда бан нилъеца гьабизе кколеб жо щибха, диналъул вацал, нилъ цинги более внимательно халкун рукӀине ккола нилъеца гьарулел гӀамалазулъ гьеб моцӀалда жаниб. ЛъикӀал рукӀаниги нилъеца гьел гьарулел гӀамалал, квешал рукӀаниги, нилъ халкун рукӀине ккола гьел гӀамалазда хадуб. Щай, щайгурелъул гьениб гьал моцӀазда жаниб гьабураб гӀамал лъикӀаб букӀаниги, квешаб букӀаниги, гьеб чанго нухалъ цӀикӀкӀине гьабулеб бугелъул. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم». ХӀакълъунго, ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀор гьал лъагӀалида жанир ругел моцӀазул къадар бугилаха 12 моцӀха. Гьаб нилъер гӀурус календаралъул гӀадин 12 моцӀ бугилаха. Цинги гьездасан бугилаха ункъго жиндилъ рагъ хӀарам гьабураб моцӀха, гьездасан ккола гьаб Ражаб моцӀгиха. «ذلك الدين القيم». Гьеб бугилаха битӀараб дин абулеб буго Аллагьас. Хадубги Аллагьу ТагӀалас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم, гьаб аяталдаго хадуб: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Нужеца гьел моцӀазда жани, нужеца нужедаго зулмуги гьабугейила. Цинги, ва амма цохӀо гьаб моцӀалда жани гуроха, диналъул вацал, нилъ мунагьаздасан, халиялдасан батаниги, гӀаракъиялдасан батаниги, цинги ахирзамада раккун ругел гъол цӀалел ратаниги, гьекъолел ратаниги, гъол рехулел ратаниги, гъол таблеткабаздасан, гъодинал мунагьаздасан гьукъун рукӀине кколел, цохӀого гьал кӀал кколел моцӀазда гуро нилъ рукӀине кколел, нилъ рукӀине ккола, диналъул вацал, тӀубараб лъагӀелалъ гъолдасан гьукъун. Гьанже нилъ бусурбаби рукӀунаха, дица толаха щивав бусурманчиясул рекӀеда букӀунин, гьанже лъагӀалида жани цогӀаги гӀибадат цӀикӀкӀун гьабила жинцайила амуха. Гьедин букӀунин толаха дицаха. РекӀелъ батаниги цо лъугьун бахунарго рукӀуна нилъха. Гьаб гьабизе бокьун гьабун бахунарго рукӀуна. Гьанже гьал моцӀазулъ гьеб ТӀадегӀанав Аллагьасул тавбуялъулги рахӀмуялъулги рагьаби рагьун рукӀунин абулаха. Гьанже гьал моцӀазулъ нилъеца гъоб гӀибадат цинги букӀине кколеб къайдаялъ гьабулеб бугонани, лъагӀелалъго нилъее кумеклъун букӀине рагӀула хадуб рачӀунел моцӀазулъ гӀибадат гьабизеха. Гьале нилъее гъоб мунагьаздасан цӀунун рукӀине цинги кумекха хутӀарал моцӀазулъги. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьал гӀубудияталъул рахъ цинги къачӀанани гьал моцӀазулъ, хутӀарал моцӀазулъги нилъее кумек букӀунилан абичӀищха? Гьедин абиялъе гӀоло бокьун буго бицине цо гӀибадат гьабиялде лагъ цинги нахъчӀвалел жалаздасанха. Гьезул гӀибадат гьабизе лагъ нахъчӀвалел жалаздасан тӀоцебесеб ккола, диналъул вацал, Аллагьасе гӀибадат гьабизе чи гьукъулел жалазул тӀоцебесеб буго ризкъи. Ва нафсалъ гьеб тӀалаб гьабигиха. Гьелдаса гӀей гьаби, гьеб буго таваккулалдалъунха. Ай, гьелъул иш Аллагьасде тӀамун теялъулъ буго гьелдасан гӀей гьабиха. Ризкъи киданиги гӀолеб жо букӀунарелъул нилъее дуниялалъул рокъоб. Гьелдаса гӀей гьабулин абулеб буго Аллагьасде таваккал тӀамун теялъха. Аллагьасул вали Ибрагьимул Хавас, Ибрагьим ибну АхӀмад ал-Хавас, гьев кколев вуго Аллагьасул валиха, гьес бицунеб буго, дун дандчӀванила Салул авлахалда цо гӀолохъанав васасдаха. Гьевго вугоанилаха гӀарацги билун, цинги гьеб балагьулев вугоанилаха гьев, тӀаде балагьун гьев вугоанилаха лагаялъул, цо чӀурканаб лагаялъул чи вугоанила гьевха гӀолохъанчи. Дица гьесда гьикъанила, мун киве унев вугев? Гьес абунила, жив Маккаялде инев вугила. Я рекӀунеб жоги, я кваназе жо квенин гӀаги цадахъ гьечӀогойищ мун гьеб Маккаялде гьаб Салул авлахаласан унев вугил абун гьикъараб мехалъ гъос абулеб буго: «Я иман загӀипав чи, зобал ракьал цӀунизе хӀал кӀолесда Аллагьасда кӀола дун квенги рекӀунеб жоги гьечӀого Маккаялде щвезе гьавизилан», абулеб буго гьесха. Цинги дун Маккаялде лъугьиндал, абулеб буго гьас, дида дов вас вихьанила КагӀбаялда сверун тӀаваф гьабулевха. Досги абулеб бугоанила тӀаваф гьабулаго рагӀун: «Я нафс, кидаго дуца цӀакъ бахъе, дуеги вокьуге цонигияв тӀадегӀанав, цинги лъидего хӀажалъуларев Аллагь гурого, я нафс, мун хва пашманголи», абун рагӀанила жинда гъос абулебха. Цинги дун вихьидал дов васас жинда абунила: «Я кӀудияв чи, жеги мун добго якъиналъул загӀиплъиялдайищила вугевилан», абун. Гьанже ХӀатамул Асамидехун Абу МутӀигӀица абулеб буго, Абу МутӀигӀ ккола, диналъул вацал, ХӀакам ибну ГӀабдуллагь, Абу ХӀанифа имамасул гьудул вукӀун вуго, гьев лъикӀав гӀалимчиха. Гьес абулеб буго ХӀатамул Асамидехун: «Дида рагӀанила дуца кодоб квенги рекӀине жоги гьечӀого таваккулалдалъун авлахал къотӀулин», абун. Цинги ХӀатамица абуна: «Цин гуро, дир квен буго ункъго жо». Щиб гьеб бугин абун гьасда гьикъидал гьас абулеб буго: «ТӀоцебесеб гьеб бугила, дида дунялги ахиратги бихьула Аллагьасул кверщаликь бугеб гьесул мулклъун. КӀиабилеб, халкъги бихьула жинда Аллагьасул лагъзаллъунги гьесул цинги тӀалабалда гъоркь бугеб хизанлъунги. Лъабабилеб бугин абулеб буго гьас, дида ризкъиги гьелъул сабабалги киналго рихьула Аллагьасул кверщаликь». Ай, Аллагьасе таваккалалда тӀамун тунха ризкъаби. Ункъабилебги бугин абулеб буго, Аллагьасул хӀукму-къадарги дида бихьула зоб-ракьалда киса-кибего билълъанхъулеблъунха. Гьеб мехалъ Абу МутӀигӀица гьеб мехалъ гьелде жаваб гьабун абулеб буго: «ЦӀакъ лъикӀаб къаде квен бугилаха дур. Дуца гьелъул кумекалдалъун дуниялалъул авлахъ щайгурин, ахираталъулгицин авлахъал бигьаго къотӀизе ругилан», абун. Гьалдаса нилъеда бичӀчӀанаха, диналъул вацал, нилъее бачӀунеб ризкъи кутакалда хадур хачадун, цин тӀалаб гьабичӀого, Аллагьасе таваккалги тӀамун тун, щваралда цинги гӀейги гьабун чӀезеха. Гьанже доб гӀибадаталдасан чи машгъул гьавулел жалазул кӀиабилеб буго, диналъул вацал, рекӀелъе рачӀунел къваригӀел гьечӀел пикраби, мурадал, цин къасдалха. Гьездаса инсан вацӀцӀад гьавулеб жо буго, цин кинабго жо Аллагьасде тӀамун тей. Гьединлъидал нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола, диналъул вацал, кинабго иш Аллагьасде тӀамун теялдаха. Лъабабилеб, цинги гӀибадаталдасан чи машгъул гьавулел жалазул лъабабилеб буго Аллагьасул азалияб хӀукму-къадарги гьелъул тайпабигиха. Гьанже гьездаса хвасарлъула гьезда разилъиялдалъунха, Аллагьасул къадаралда разилъиялдалъун, тӀаде бачӀараб, нилъеда бачӀараб Аллагьасул къадаралда разилъиялдалъун гьелдаса хвасарлъулаха. Гьанже нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола, диналъул вацал, Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъиялдаха. Гьанже дов Аллагьас Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, вахӀю рещтӀанила, Гьес жиндаса мун разилъулеб гӀамал малъилан жинда Аллагьасда абураб мехалъ, Аллагьас вахӀю гьабулеб буго Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам: «Ва ГӀимранил вас Муса, дуца дудасан разилъи буго, дун дудаса разилъи буго, мун дир хӀукму-къадаралда рази вукӀиналъулъ». Аллагьасул къадаралда разилъиха. Гьанже хадусеб гӀибадаталсан чи машгъул гьавулел жалазул ункъабилеб ккола, диналъул вацал, гьаб заманалда бищунго основнойлъун кколин ккола дида гьаб, жинца гӀибадаталъе квалквал гьабулеб жо, гьеб жо буго чиясда тӀаде рачӀунел балагьал, къварилъабиха ахирзаманалъ гӀемерлъун ругелха. Гьезие гӀей гьаби буго сабруялдалъун букӀуна. Ай гьелъул квалквалалдасан хвасарлъула гьелда берцинго сабру гьабиялдалъун. Гьединлъидал нилъеца сабруялда тӀадчӀей гьабе, диналъул вацал, киналго бакӀазулъ. Гьединаб сабру нилъеца гьабизе ккола кӀиго гӀиллаялъе гӀоло абулеб буго имам Гъазалияс. ТӀоцебесеб гӀибадат гьабизе духъа бажаризе ва гьелдаса мурадги хӀасуллъизеха. ХӀакъикъаталда, кинабго гӀибадаталъул иш бан букӀуна, диналъул вацал, сабруялдаги захӀмалъи баччиялдагиха. Гьанже сабру гьечӀев чиясе хӀакъикъаталда гӀибадаталдаса пайда щоларо. Аллагьасе гӀибадат гьабиялде цинги къасд ккарав чи, гьелда тӀадчӀарав чиясе рачӀуна балагьги къварилъиги хӀалбихьиги чанго рахъалдаса рачӀунин абулеб буго. ТӀоцебесеб буго, гӀибадат букӀунаро нафсалъе захӀмалъи гьечӀого. Гьелъие гӀоло цинги бачӀана гьелда сабур гьабиялъе ахӀиги ва гьеб гьабиялъухъ кири кьезе къотӀи гьабиги ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьанже гӀибадат гьабизе бажаруларелъул сабруялдалъун гурого, ай нафсалда хӀал гьабун гурого бажаруларелъул гӀибадат гьабизе, щайгурелъул нафсалъ нахъчӀвалелъул лъикӀал гӀамалаздасан, гьанже гьаваялда данде вахъинги, ай чорхое бокьараб жо гьабичӀого тейги, нафсалда хӀал гьабиги, гьеб буго инсанасул бищунго захӀматал ишаздасанха. Гьанже кӀиабилеб рахъ, лагъас захӀмалъиги баччун лъикӀаб гӀамал гьабураб мехалъ, гьесда тӀалъула гьелъулъ мухӀканлъи гьабизеха. Гьанже гьеб гӀамал хвечӀого букӀине гьеб мухӀканлъи гьабизе тӀалъула гьесда. Гьанже гьабураб лъикӀаб гӀамал хвезе гьукъи гӀемерго захӀматаб бугин абулеб буго имам Гъазалияс лагъасе гӀамал гьабиялдасаги. Лъабабилеб рахъ буго гъов гӀибадат гьабизе къасд ккарав чиясда тӀаде бачӀунеб. Гьаб дуниял буго хӀалбихьиялъул рукъ, диналъул вацал. Гьаб дуниялалда вугев чи вукӀунаро балагь-къварилъиялъукье ккечӀого. ГьитӀинаб букӀаниги гъосе бачӀараб къварилъи, кӀудияб букӀаниги, гъоб балагь тӀаде байинчӀого чи вукӀунаро дуниялалъул рокъовха. Гьебги букӀуна чанго тайпаялъул. ТӀоцебесеб хизан-лъималазде, гӀагарлъиялде, вац-яцалазде, гьудуллъи-гьалмагълъиялде бачӀунеб балагь-къварилъи буго. Гьанже хвелалдалъун бугониги, вилун тӀагӀун ватаниги, кинаб къайдалъ бугонигиха. КӀиабилеб буго жиндирго чорхолъ бугеб унта-щокълъи гӀадинабха, тӀаде рачӀунел унтабиха. Гьанже лъабабилеб буго къадру-къиматалъулъ бугеб гӀадамаз жинде рагъ гьабун, яги гьабизе бокьун, яги жив гӀадамаз махсароде ккун, жинде гъибат гьабун гӀадамазха, цинги яги жинде гьереси гӀунтӀизабун, гьаб хӀалалъ жинде гӀадамал рукӀинха. Нилъедехун цо гӀадамазул цо рокьунгутӀи бугеб мехалъ, нилъер цо рекӀелъ цо букӀунарелъул хӀал. Гьанже ункъабилеб боцӀи-малалъулъ бугеб буго, диналъул вацал. Нилъер чанги рагӀула машина авариялде ккуниги, боцӀи-хӀайван кӀудаса гъоркье рехун батаниги, кин батанигиха боцӀи тӀаса чурулеб къагӀида, гьеб буго ункъабилеб хӀалха. Гьазул щибаб балагьалъе, цинги цойги, цинги балагьалъулъ бугелдаса батӀияб захӀмалъиги бухӀиги букӀуна гьал балагьазулъха. Гьелъ хӀажалъула нилъ, диналъул вацал, гьазул щибаб цоялъулъ сабру гьабизе. Гуронани гьаздалъун бачӀунеб хӀалхьи гьечӀолъиялъги, цинги чӀвачӀвадиялъги, цинги щиб гьабилебали лъаларого хӀайранлъиялъги нилъее рес кьоларо гӀибадаталъе регӀун рукӀине. Гьелъие гӀоло буго гьазие сабру гьабизе кколеб нилъеца. Гьанже ункъабилеб рахъ абунани, гьеб буго ахират тӀалаб гьабулев чиха. Кидаго ахират тӀалаб гьавулев чи вукӀуна тӀаде рачӀунел балагьал кутакавги хӀалбихьи гӀемеравгиха. Определённый, цо простой чиясдасан гьасде рачӀунел хӀалал, цинги балагьал, цинги кӀудиял рукӀуна. Щив чи вугониги жив Аллагьасде цӀикӀкӀун гӀагарав, гьесие дуниялалда къварилъабиги гӀемерал рукӀуна. ТӀаде рачӀунел балагьалги кутакал рукӀуна. Нилъеда рагӀичӀищ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда бицунеб: гӀадамазул бищун балагь кутакал аварагзаби ругила. Хадур хӀакъикъиял гӀалимзаби ругила, хадур гьезда релълъаралги, релълъаразда релълъаралги, ай гьезда хадур хириял ругилан абунха. Гьединлъидал жиндир мурад лъикӀаб гӀамал гьабиги, ахираталъул нухалда тӀадчӀейги бугев чиясда тӀаде рачӀунилаха гьел балагьал. Гьанже гьес тӀаде рачӀунел, гьесда рачӀунарищ гьанже гьел балагьал, гьес гьезда сабру гьабичӀунани, гьев гьеб гӀибадат гьабиялъул нухдаса къотӀун кколила ва гӀибадаталдасанги машгъуллъулила гьев чи. Гьанже гьелъул щибго жоги гьесие щоларила, ай мурад тӀубаларила гъосул къо хӀасилха. Гьанже хӀакълъунго нилъеда ТӀадегӀанав Аллагьас гьаниб лъазе гьабунаха хӀалбихьиги, къварилъиги, балагьалги дандчӀвазе рукӀинха. Гьанже гьеб жо хӀакъаб ва мухӀканаб букӀин баян гьабулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا». ТӀадегӀанав Аллагь гьедулев вуго, нужеде, ай нужер боцӀи-малалдеги, чурхдуздеги балагьал риччачӀого теларила жинца. Нужедаги рагӀилила, щаклъи гьечӀого, нужедаса цере тӀахьал рещтӀарал насраниял, ягьудиял гӀадиналха, агьлуялдасаги, ширкалъул агьлуялдасаги гӀемераб зигараб бакъ, цинги балагьал риччанилан дида гӀайиб гьабун гъоздасан рагӀизе бугила нужедаха. Хадубги Аллагьас абулеб буго аяталда хадуб цун: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور». Нужеца сабруги гьабунани, Аллагьасдасаги хӀинкъанани, гьеб буго цӀакъ тӀадегӀанаб пишабаздасан, ай цӀакъ битӀараб нух буго гьебин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасха. Гьанже Аллагьас абулеб гьаб жоялъул магӀна гьадинаб бугин ккола дидаха. Нужеца ракӀчӀезе гьабе, батӀи-батӀиял балагьазда дандчӀвачӀого рукӀине нужее рес гьечӀилан. Гьанже нужеца гьел цинги балагьазда берцинго сабру гьабунани, нуж руго унго-унгоял бихьинал, ай камилал гӀадамалха, нужер къасдалги руго бихьиназул гӀадинал. Гьединлъидал Аллагьасе гӀибадат гьабизе къасд ккарав чиясда тӀоцебе тӀалъула, диналъул вацал, халатккун берцинаб сабру гьабизин, цинги ният букӀине ккола, гъосул ракӀги мукӀур гьабизе ккола хвезегӀан, тӀатӀалго рачӀине ругел чӀахӀиял, цинги къварилъаби, цинги раччизе ккеялдаха. Гьедин сабру гьабизе ният гьечӀони, гьев чи вуго, диналъул вацал, цо ишалде къасд гьабурав чи, кодоб гьелъие къваригӀунеб алатги гьечӀогоха. Гьанже рахъ гуреб, рахъалдасан ишалда аскӀове живги вачӀарав, цинги ай букӀине кколеб хӀалалъ гӀибадат гьабизе лъугьинчӀев чи ккола гьев къваб хӀасилха. Гьанже жинда Аллагь гурхӀарав, гурхӀаяв Фудайлица абунилан бицунеб буго, щив чи вугониги жинца ахираталъул нух, цинги къотӀиялде къасд гьабун, гьев чияс жиндирго нафс хвезе гьабе абе ункъго батӀияб хвелалъ. ХъахӀабги багӀарабги, чӀегӀерабги гӀурччинабги. Гьанже хъахӀаб хвел ккола, диналъул вацал, ракъи-къеч хӀехьейха. ЧӀегӀераб хвел абулеб буго гӀадамаз каки, гьезул гӀайиб чӀвай ва зарал хӀехьей. Гьанже багӀараб хвел нафс шайтӀаналде цинги хилифлъун бацӀцӀадаб гӀибадат гьаби. ГӀурччинаб хвелин абуни, цоялда хадуб цояб ругел балагьал хӀехьей. Гьелеб ункъабго нух, цинги гьеб ункъабго рахъалъан нафс хвезабизе кколеб буха. Гьанже дол балагьазда сабру гьабиялда тӀадчӀей гьабизе ккеял бугеб кӀиабилеб гӀилла ккола, диналъул вацал, дуниялалъулги ахираталъулги кинабго лъикӀлъи сабру гьабиялъулъ букӀинха. Гьездаса ккола жужахӀалдаса хвасарлъиги, цинги бергьенлъи щвейгиха, ай алжан щвейха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Гьелъул магӀна буго, сабру гьабиялдалъун Аллагьасдаса хӀинкъарав чиясе бигьалъи гьабулила, ай жужахӀалдаса хвасар гьавунха, алжан кьолила гьев чиясе абурабха. Гьанже сабруялъул пайдабасан ккола тушбабазда, ай гьава, нафс, шайтӀан гӀадалха, гьезда тӀад бергьенлъи босиялда кверщел батиха. Гьенибги Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фасбиру, иннал гӀакъибата лил муттакъин». Нужеда тӀаде рачӀунел къварилъалабазда сабру гьабейила, ахир лъикӀаб ккей, ай бергьенлъи, кверщел бати ва абадияб талихӀ Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀазе букӀунила. Гьезаса ккола, диналъул вацал, мурадалда кверщел батигиха. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва таммат калимату раббикал хӀусна гӀала бани Исраила бима сабару». Дур БетӀергьанасул тушбабазда тӀад бергьенлъиги рахӀатаб гӀумру гьабизе бакӀги кьелилан абураб берцинаб къотӀи тӀубана Бану Исраилазе ТӀадегӀанав Аллагьас сундухъ? Гьез сабру гьабидалха. Дов Юсуф аварагасги, гӀалайгьиссалам, дов жиндихъе инсул хъван бачӀараб кагътиде жаваб гьабун, Якъуб аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, инсухъе гъос хъвалеб буго жаваб гьабун: «Дур умумуз, ай цересел аварагзабазха, сабру гьабунила, гьезул кверщелги батанила сабру гьабуралъухъ. Дуцаги сабру гьабейила, гьез сабру гьабураб гӀадин, дурги кверщел батилила гьезул батараб гӀадин», абулеб буго. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб кинабго дуниял ахираталда Аллагьас лагъасе кьолеб хиралъи буго цо дагьаб заманаялъ, цин сабру гьабуралъухъ кьолеб жоха. Гьелъ нилъее баян гьабулеб буго дуниял ахираталъул лъикӀлъи сабруялъулъ букӀинха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго, цонигиясе кьечӀилаха сабруялдасаги лъикӀаб ва пайда кӀудияб сайигъатилан абун. Жинда Аллагь разилъаяв ГӀумар асхӀабасги абулеб буго, муъминзабазул кинабго лъикӀлъи цохӀого цо сагӀаталъ сабру гьабуялъ бугилан абун. Гьанже гӀодобегӀанлъиялъул рагьу бечелъиялъул хьолбохъ батидал, нилъ мискинлъиялдалъун рахуна, диналъул вацал, тӀадегӀанлъиялдеха. Нилъеца берцинго сабруги гьабила, Аллагьас хӀукму гьабизегӀан, я цинги бигьалъиялдалъун батаниги, захӀмалъиялдалъун батаниги нилъеца сабру гьабила. Цинги нилъеца цӀакъ бахъизе кколаха гьаб хирияб, цинги жиб берцинаб, цинги пашман, цинги пишаялдалъун давла босизеха нилъецаго. ТӀубараб цӀакъ бахъиги гьелъулъ гьабизе ккола нилъеца. Имагьалъ нилъ рукӀуна, цинги дуниял ахираталда кверщел батаралдасанха. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьаб Ражабги ШагӀбаналда жаниб цо 100% гьабичӀонигиха, цо 50% гьабун гӀаги, цо гӀибадат гьабизе, 100%-алъ Рамазан моцӀалъ гьабулеб хӀалалъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.